Barangkasoe mantong nyang bi makanan kepada ureuëng nyang berbuka puasa, maka bagi ureuëng nyang bri makanan keu ureuëng nyang buka puasa, geubri pahala sadub ngon ureuëng nyang berbuka. Man na ureuëng tanyong, "Hai Abiya, na ureuëng geupeugah, ikat nyan geupeugah lé ureuëng barangkasoe mantong sediakan makanan keu ureuëng nyang buka puasa, nyan geubri pahala sadub ngon ureuëng nyang sediakan makanan, walaupun keudeh ureuëng nyang sediakan makanan nyan tan ipuasa." Nyan peuki, na geubri pahala, hai na ureuëng jak bloe makanan, geubi makanan keu ureuëng nyang berpuasa. Tapi droe ureuëng meuseudeukah nyan hana geupuasa. Geubi pahala lé Allah Taala, hai geubi. Geubi cit, mai geuh hana geupuasa. Masalah kebaikan Allah Taala, Allah Taala adil, kebaikan dibalaskan dengan kebaikan, kejahatan dibalaskan dengan kejahatan. Pahala geuh nyan sadub ngon pahala ureuëng puasa. Droe geuh hana geupuasa peuki, meunyoe geusengaja hana geubuka, hana geupuasa, geupeuulok-ulok droe geuh huköm, geupeuulok-ulok huköm Allah Taala, nyan uroe kiamat, barangkaban pahala geureumpok bak geubi-bi makanan keu ureuëng nyang buka puasa, tapi desya geuh nyan hana puasa leubeh raya. Karena manusia paling buruk, manusia yang tak menerima kedatangan Ramadan, artinya tidak mau mengikuti aturan yang ada dalam aturan Ramadan. إن الله وملائكته يصلون